Assalawma áleykum, áziz qosıqshı ádalar. Sizlerdi 4-may kúni Toy Production prodyuserlik orayı 1 jasqa tolǵan múnásibet penen koncert keshemizge mirát etip qalamız. Húrmet penen, Toy Production prodyuserlik orayınıń solisti Erpolat Ǵaniev.